Nonnoi gerettana aronewe, iyako de napakalebbi sininna benena. Nonnoti cantikna makkunraie, nonnoti cantikna Ramla, iyako de napakalebbi sininna lakkena. Makanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar Pappenre Botting dari Lempange. Yang saya hormati, saya muliakan keluarga besar mempelai wanita di Jalan Harapan Rappang. Bapak Ibu yang hadir, yang besar tidak disebut gelar, yang kecil tidak disebut nama, yang mudah-mudahan pada kemanengi namasih Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, Muhammad Radin, iyatu makkokkoawe berubahmi statusta menjadi suami. Aga bettuanganna suami? Surga abadi milik istri. Suami, surga abadi milik istri. Aga tosi ro istri? Istana tempat istirahat untuk suami. Istana tempat istirahat untuk suami. Jadi, ayo terima noko, eko ke lakketa ko bolata, ayo terima noko, ayo terima tamussu. Nah, pabila to itu baine laki-laki boleh majama matakwa we, mattamussu ni, macappa ni tappana we. Senyum-senyum toki cedde. Nah, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Tudang-tudang aro denre lattu kota ko tuju mata ha botting makkunraie. Tuju mata mi ba diutangngai. Sampai lakkena kitangngai. Dalam hatiku bae. Upa maga ha botting aro ni, lolongi botting makkunraie. Upa maga haraji lolongi Ramla. Maka mana cantik ada wita. Pasang di bawah India si bakore mi tau cantik. Ternyata pale aku jalan harap-harap mega mato. Kalau lo geretta, silolongang anak dara cantik. Pada mau ita pesanna geng sibawa. Ini, Bu, Maudi. Weh, kenapa lagi, Bu? Penonton tuh, Ustaz sih, silolongang kita, nah. Bapak Ibu saudara hadir, Ramlandi. Pakessinale bateta madai lakketa, magai, apa ku wita-wita garettana botting aronewe. Pakessingi bateta madai lakketa, apa ku wita-wita garettana botting aronewe, lao rasa wettunna kallolo, de'na dua tellumi anak dara pura nabote. Iya tonna kada. Makanya appandi mujagai. Morosiddi, jaga kepalanya suamimu supaya tetap tenang. Kedua, jaga hatinya supaya tetap senang. Ketiga, jaga perutnya supaya tetap kenyang. Dan yang keempat, jaga di bawah perutnya supaya tetap tegang. Ya, insya Allah, barakka ini saya terus lakketa. Nasaba, Pak, iya memang tu, Pak, bene perlu saya ladde. Magi Muhammad Radina perlu saya ladde bene, kelebihanna, Pak, bene luar biasa. Iya, Pak, ya, ita bene materi mattangai mannasu. Mattangai mannasu masessa tui, mattangai masessa maserring tui, mattangai maserring engka to anak-anak terima dengi mi jagai, mattangai najagai anak sampai to ma Facebook. Iya, tuju maneng jama-jamange de gaga salah. Tapi kapang karone lakkai, mattangai ma HP, tepurangi makkeda jagai jolo anakku cinampe, iya ko tania HP salah pesse, anak-anak e tapasola. Nah, makanya luar biasanya istri. Pak Ustaz, betul bicara melo saya, bini, mana je panennakan? Apa sai kasi manenna? Napassomi kasi takkona sesumujur mappiau. Depa nasaba jassu munoto, nurusu anakna, nurusu lakkenna, lopa sai kasi mattawapa, lakkai keddi, bale soli, dui peddi. Harus dipakai nurusu. Ai depa Ustaz, lettu je wani terima manenna, bene ko de ulle matinro nataro. Apa sai kasi manenna? Iko itu lima tinro anre bawani antimo. Lakkai makkeda, "Pak Ustaz, makkeda liattoni ai, asa dikuli nanenna beneku laleng tassiwenni, wangga toni asa di pengantar tidur." Wah, ini mani. Muhammad Radin, makkeda gurutta, baruan saya di Jakarta ketemu ulama, makkeda gurutta, kanjana tu botting parue, iya ko malam, saya tekan suruh lagi. Nah, malam pertama matu, makkeda gurutta, malam pertama itu botting parue kanjana, baca dulu lima juz. Sebelumki makkerawa, baca dulu lima juz. Nappa ibaca la ilaha illallah wekka 100. Nappa ibaca salawa wekka 100. Atau anggota botting paru. Tidak botting paru, Pak Ustaz. Namanya bismillah, jadi itu harus baca. Tapi kalau itu lero, namanya di bawah baca. Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitani ma razaqtana. Tapi makkeda gurutta, sebelum iyessi ibessa pammulangi benewe, makkeda gurutta baca iye, nasaba iye baca-bacae, pappakkarawe, de'gaga mulle passarangi selain amateangeng ko iye tapake. Pekko carana, sewaktu-waktu pasitungku indo limatta sibawa indo limanna beneta. Bene cantikta. Nappa tabaca di aranewe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nappa sudah beneta patterui, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nasaba iyatu kalimae, "Asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." De nengka nassarang, tette itu sibawa. Barakka itu, insya Allah, de'gaga mulle passarangi selain amateangeng. Bapak Ibu Saudara yang hadir. Selanjutnya, ri tujunna nikkangnge, Pak, de'gaga bulu tengngengka tuppuangenna, de'gaga salo tengngengka lekorenna, de'gaga elli binang tengngengka susana. Makanya mega lo pinra maccarama ko wita ko monrinna to tarai taroki, maka pada lesu saya. Pada lela saya. Iya, pada lesu sana tau, Pak. Makanya de'gaga bulu tengngengka tuppuangenna, de'gaga salo tengngengka lekorenna, de'gaga elli binang tengngengka susana. Tapi ko agama ipake, agama ipake, malomo elli binangengnge. Moro sidi makanya Nabitta. Sewaktu-waktu makanlah dengan istrimu sepiring berdua. Muhammad Radi, sewaktu-waktu ambil sibawa beneta sipaddua sepiring berdua. Itu sunnah Nabi. Yang kedua, makanya Nabitta, sewaktu-waktu minumlah dengan istrimu satu gelas berdua. Iya Nabitta, Pak, ko pura minum benena Aisyah. Kenre tuju tappa timunna okkoro kaca, iya matoro kaca napake okko turu tuju tappa timunna Nabitta. Saking romantisnya Nabi. Bahkan, makanya Nabitta, sewaktu-waktu mandilah dengan istrimu dalam satu kamar mandi. Ini sunnah Nabi, Pak. Biasa mungkin, Bu. Bu, biasa mungkin mandi sibawa lakketta satu kamar mandi. Alhamdulillah, kebiasa mo. Makanya matu ko mimbuki bola, biar kamar rata, makanya itu 2 meter persegi. Itu pakai tiup bareng. Nah, iya, Pak, ini penting, ini sunnah Nabi, Bu. Daripada kata coba, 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 Ibu, ini semua coba. Ini, Pak, penting, langgeng selalu hubungan, Pak. Iya. Iya. Yang selanjutnya, makanya Nabitta, ya, ko engka mena lo bene, antarai. Muhammad Radi, ko engka mena lo bene, tak ada kiri pada, amuji bawang no, agare bawang no, napuji tu kiri gandeng. Apalagi ko kami kuda degaga tapi kok. Bahkan ko kesusahan beneta, makanya Nabitta, baringkan dia di dadamu, mudah terselesaikan susahna. Idi makkunraie, yako matakko lakketta pole majjama, baringkan dia di pahamu, insya Allah itu mudah lenynya takkona. Baringkan dia di pahamu, mudah lenynya takkona. Alliang matu beneta kipas, alliang ti kulkas, alliang ti kompor gas, alliang ti tas, alliang ti amas, alliang ti otoras. Iya, Pak, insya Allah. Pada otoras na kita pakai. Alliang ti otoras. Tapi na perlu mupaham berarti karena makkeda, namo engka kulkas, namo engka kipas, namo engka otoras, namo engka amas. Tapi ko degaga paccasmu? Isuangi jolo lo lempangnge, namo ta ambulans. Apa namo maga gerta narone, namo maga anjang jaman narone, namo maga ikan di narone, ko degaga marupa sabbaraki. Tapi insya Allah mata ada mau nawita. Nah, Bapak Ibu sekalian hadir. Selanjutnya makanya sempajatta, sibawa jadi sempajatta beneta. Kedua, jujurki sama pasanganta. Loka pa maccarama di luar kabupaten, takko engka mana janda pami maccio lisu. Iya, janda lo apa, Pak? Iko janda to, itu mereka. Pak Ustaz, tapaccio ka? De lo paccio, Pak, keluarga tu. Lo paccio itu ka sedih, agama terjadi fitnah. Makanya Pak harus lo paccio. Saya ke siku di mobil, tapi pas lettu ku, Pak, apa lo promeni ku beneku, makkeda engka tunangi janda maccio fotoe. Nah, itu jujur, aja tawwe pappodangi makkeda, "Bisa moga ya, pura tu magande janda, pura tu mallura janda," aja, makanya kui di jolo podangi. Itu jujur sama pasangan. Yang selanjutnya ketellu naseng bega, ko mega sukses, mengalir terus rezeki kita. Yang selanjutnya adalah tanggai sijinna lakketta, idi makkunrai sijitta to. Idi arone tangga sijinna beneta sijitta to. Nonnoi garettana Muhammad Radi, nonnoi garettana aronewe, iya ko dena pakalebbi sijinna benena. Nonnoti cantikna makkunraie, nonnoti cantikna Ramla, iya ko dena pakalebbi sijinna lakkena. Apa maderri pakkarone, iya ko bapakna kapole, oi nalagi pilo ko bena masulie. Tapi ko matoanna kapole, paling ico naleng tali masuk siuku. Iya, engka to maderri makkunrai ko makna kapole, bai kasi, kasi pega begitu tu dama, oh, pergi kamar utama mak benni mak, walengi ga mak itu, no supalakorangi mak, buah-buahan aga mak walengi mak, makor ko makna kapole, naleng ga itu, no supalakorangi mak, alaki bunga-bunga, ko lisu ditanja pega. Ko makna kapole, tapi ko matoanna kapole, nappai arung oto rakalinga, Masuk apa dapat? Suruh tu matamu boleh limpangi. Bawa bandiki, bawa buah-buahan. Tak cedde yang ini tak 2 juta lisu. Aja. Usahakan ini pappada-pada. Selanjutnya, mega pabburki, pabbura malolo pulana. Insya Allah, kita pakai tu malolo pulana kita tanah tahu. Itu cara Muhammad Ali, ko puraki berhubungan pertama, meki lanjut hubungan kedua, aja jolo talanjut ko de talo isi kaca. Iya, ro isi kaca tabacangi inna a'tainakal kautsar akkatellu. Apa lagi? Inna a'tainakal kautsar akkatellu, nappa salawa akkapitu. Tabacangi okkoroe, nappa tiusi paddoa beneta. Insya Allah barakka ye, tuli malolo pulana itu natangnga tauwe. Tapi itu berlaku untuk pengantin yang masih muda. Untuk pengantin yang sudah 60 tahun ke atas, aja terpakai. Bisa mi matoa pulana. De'pa malolo pulana. Bapak Ibu sudah hadir, terakhir. Soal cawe loro. Terakhir, besok-besok dikaruniai ki anak. Kata guru saya di Surabaya, waktu saya tadi banding wakil majelis ulama di Surabaya, kata guru saya, iya nasa iya lo pake, iya lo pake de nengka nakagugura beneku. Kasiaga toni mimmana anakku pura upallakkai, tidak pernah disesar sekalipun. Tidak pernah disesar sekalipun. Bagaimana caranya? Iya matu ko monro tampunna beneta, alus-alus ini perutnya. Baru baca ya Hayyu ya Qayyum. Ya Hayyu ya Qayyum. Itulah yang akan supaya kuat janinnya. Kuat. Ya, selanjutnya ya Musawwir, 4 sampai 9 bulan baca ya Musawwir supaya anakta dalam janinta itu sempurna. Tidak lahir secara prematur. Biasa tu engka lahir 7 bulan atau lahir prematur tidak sempurna. Makanya kalau dibacakan ya Musawwir, janin itu sempurna dalam perut. Ya Musawwir. Dia ko nadapi ulenna asirani uleng, Mama Aradi, bacai. Aga doanna Nabi Yunus, namalomo massu ri wettanna bale, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Insya Allah itu malomo massu. Tapi ada yang lebih mujarab. Ada yang lebih mujarab. Yang katanya, Ibu. Niga, Bu, paling maperru ko ana'e? Mama'na ga iyarega bapa'na? Niga paling maperru? Mama'e ko bapa'e? Bapa'na? Ibu itu makanya mama'na, makanya bapa'e. Itu ya, ibu ya, Bu, paling maperru ko ana'e bapa'e. Manengka onro perruna, Bu, bapa'e lokko ana'na, nappa lokko wattanna ana'na tuli nacellengi memang ni. Iya tona napake gurutta tau riolota, napake pabbura lomo. Lomo si cellengi makko. Ya guruki, semua tak guruki ko gurutta tau riolota ya. Itu terpake pabbura lomo. Dan ini paling mujarab. Tapi sebenarnya ibu paling ahli. Iya. Tapi ada yang lebih mujarab lagi. Ini kan masuk itu lihat yang lebih cantik tak? Honey bunny sweetie. Hei, romantis pun itu sedih, Pak. Iya matu ko nadapi di ulenna beneta, alaki di 10 juta. Insya Allah malomo. 10 juta. Pak, tapi mesti dapat bene cantik tak? Pedangi beneta, makkeda sayangku cintaku. Engka di 10 juta. Iya ko disesarki, nalai di dottoro. Tapi ko de disesarki, oh jami durie, aga di memang leng. Sayangku cintaku engka di 10 juta. Iya ko disesarki, nalai dottoro. Tapi ko de disesarki, oh jami durie. Barakka ero, insya Allah, botting makkunraie, Ramla, tuli nagalakan ele, makkeda aja mesti sarka, makkeda apa aja kedo. Iya, mujarab sekali itu, Pak. Tapi ada yang lebih mujarab, Pak. Ada yang lebih mujarab. 3 hari yang lalu ada jemaah saya dari Kolaka menelpon, "Pak Ustaz, apa diwettang ni beneku, macinna ni, meni kapang gimana, Pak Ustaz?" Aku dibaca-bacani. Gara-gara bacakan ni Quran surah An-Nahl ayat 78. Surah An-Nahl ayat 78, ajjenneki sempajang dua rakaat nappa tabacang itu kapitu, insya Allah malomo itu. Tapinungengki yarega, tapinungengki yarega tasepi watanna. Makkeda Pak Ustaz, dewa apa lai? Ukarra bawani, naukarra nappa wae kuakule, nappa baru saya bacakan, saya berwudu, saya sholat dua rakaat, salawat 100 kali, baru saya bacakan tujuh kali. Alhamdulillah, Pak, malomo. Insya Allah itu lebih mujarab. Maka makkedai panrita wettu tana jajiang, siwali tu kasi ajena ko pittanangnge, siwali tu kasi ajena ko kiburue, diwonro ajinna wettu tana jajiang ammatta. Maka makkedai panrita, namo irengi amma'e. Namo irengi bapa'e maccenne kabae kasi sebbu. De'to pada iwale pala pappilisina dilettu kameng lino. Sitetti darana wettu tana jajiang ammatta. Sitetti turu busana bapa'ta wettu tana keresoang. Roja siwenninna ammatta. Roja siwenninna bapa'ta. Sitetti susunna ammatta wettu tana biccu napasusun di. Tulle pala ilettu kameng lino. Ampai makkeda Nabitta, ko engka ana madoraka ri tu depa jajianna. Ko engka ana marepa gerra-gerra. Makanya hari ini di akkaluttuki millau dampeng. Jabat tangan mama dan bapakta bersamaan. Bersamaan ki. Atau Pak Kepala bisa jadi. Jabat tangan ki. Kita bercerita dengan sebagai anggap memang mertuata adalah orang tua kita sendiri ya. Ya, tapi nggak kayak lagi. Iya, besok-besok sukses di masalah di monro acara atau kalau tema dan sibawa bapakta dan seluruh keluarga besar kita. Kalau kita sempat lo celengi, sering-sering lakukan dia. Iya, itu tuh lebih dari dari kota Nias, kalau kata Asuari. Iya. Cium tangan mamata, iya, cium tangan bapak dan mamata. Iya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.